tere tulemast tagasi , kui mina täna olen muidugi Jolomen ja täna mängime Roblox'is Hide and Seek'i. Vastu jääks siit tulema mu kõrval väike vend ka mängu. Ma loodan, et ta tuleb vastu ühine meiega. See olen mina. Aga see tüdruk ei olnud mina. Välja kus olen mina. Kõik ei jõudnud. Ma näitan teile, kui ma olen spoonin. Starting the game, come on guys. Yes. Ma ei saan siin teha head peidukat. Ja kus on nüüd? Ma seal. Mul sama vaata televiisor ju. Kas vaata televiisorit? Siia. Telekas jõudis kohale. Ma saan raha, raha. Raha. Arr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 r
scritto. No, mi me dice che se mi sinciamo. Pedainada, si si, non sinciamo. Si. Sen si sitte. Kokseni kyllä kahden puolella ja se seisaa. Tässä pekkiis. Mä sen yhä kehaa. No, no, näyttää. Tai se seisaa yhä kohdalla välillä. Tässä se seisaa. Ja yhä turukku kehaa. Ja korvalta teki. Ehkä mentän siihen puolella, kun saa kiil. Joo, sä teet sen nämä osa. Yliku se mengusokkista. Ja siin kõrval on mul teine ekraan ühe sellega, siin ma olen praegu Facebookil. Kas ma panen? Oh nüüd, ma hakkan vastu mängu saama. Ma hakkan vastu mängu saama. Või, keegi jõudis ka ennast hakata liigutama vist või? Kas ta on pime või? Kui ta satub minu läbi, et ma oleks ennast tegema, siis ma näitan, kus ma olen. Näe, ma olen siin, kes hüppak, näete, kui te näete kaugelt. Tantsin! Ma kohe näitab, mis oli, kui tantsisin teile. Näete mind? Ja pea lendab! Tere, kas tegite või? Aa, ma olen siin! Siin! Up here, bitches! Bitch, I'm up here! Keegi, Kristo, keegi peale sinu ei joini mine või? Mine, vah! Kris on pruun! Ma vahemalt loodan, ma olen ühe... Ikka veel või? Oi, keegi leid teilesse! Mis te naita siis, venna? Mida? Ta ei saa, ta ei saa, ta hakka mängida, ta ei saa! Ma ei saa aidata, et ta saa see venna kõne kina. Ma pidin vaadet, et ma jätkin viire. Mina saa veel vähem midagi teha. See on, mis see vigatis võiks tippi, võiks tagi. Thank you.
Vabandust, ma käisin korraks eemal. Ma loodan, et teile huvitab seda inimest siin vaadata. Inimese nägu, see on noero. Coins. Ma ütlesin neile, et tegelikult ma olen YouTuber. Ja nüüd hakkate mulle järsku sõbra kutsest saatma. Nii. Kas mingid lammikud ennalt tegid peagu laivi? Näe midagi. Vaadus, ma pean vahepeal kõrvalist asjadega tegelema, sest mul on ema kasu ise või palju sest. No.
Okei, see video läheb siis juba üle 10 minuti. Ol pools. Ah, keegi üle ka läks mängust välja võibolla, et minna super kaibima. Kindlasti kui ta, if you see that, ta on inglane, vabandust, ma pean niiks käes tegema. Kui ta on inglane, siis ma ütlen, kipdog17, you are the fucking great person, if you're gonna subscribe me. Sorry, vabandust. Where the fuck are you going? 3, 2, 1, and end it! Tab. What's up? Ma tahan, et sa mulle ühe eesti keelse lause eesti keelde tõigiks. Eesti keelde, jah? Eesti keelde lause tõigi eesti keelde. Ja ma ka midagi aru saan. Täpselt sama. Fuck off! Esitan lahutamise tehte liikmise tehtega. Nüüd on aru. Jässä! Esitan lahutamise tehte liikmise tehtega. Jässä nagu. Fuck! Plus mina olen peaga võitle. Praegu või? Hmm? Kordid või? Kordis küll. Ennast kõri kordid või? Ma olen see praegu. Praegu rekordin telefoni, et... See on suht täpselt ekraaniga mul seotud. Ja loomed sa! Tead arvut ekraaniga võime rekordida või? Jaa, ma tean. Miks see... Fake gaminguga olen rääkinud küll, jah. Miks see rekordid? See, ma ei tea, see võinniku peale vastanud. Ta on tähendab mulle... see on nii raske seletada. Ta on mulle vastanud. Ta on mulle siiga annud selle, millega rekordida. Aga mul ekraan on lihtsalt nii sit, ta ei lase rekordida. Võibolla Robloxi laseb. Aga mul pole enam, mis seda siin arvutis. Nad kõik, et siin teda nad kuulevad, mida sa räägid või? Nad kuulevad siin ka. My UFO! Jõtses? No, jõudas. Already. Kus sa kohus nad kuulevad? Ma ei tea kohe ära, see kõrval on siin õde. Ma ei ole tõda. Pange läär kust ka. Pole kunagi olnud ei hakka ka. Kuule mingi aeg lubas, siis ma hakkan isegi temaga videot tegema. Võib olla. Kui see kunagi juhtub muidugi. Aga see väris minimaalne võimalus, et see juhtub. What the fuck are you going? Mate! Mis video? Challenge video ei tega suguseid. Ma vaatab. Kust seda? Õde, kes tavaliselt ei taha minuga videot teha. Ülles, et vaatab isegi. Mis see sime ja see on? Eelmest videost ei peal või? Eh? Eelmest videost ei peal vist. Või ma mainis lihtsalt põdama. Mis on üleval ta? See on niimoodi pandud, et ta on mina nii. Aga siin pahku ei ole. Aga võibolla suubi, et näevad ka. Ma ei ole sest kindel, ma ei seda teinud. Ma ei tea, ma ei suubi siis. Kas sa pead see private siis või? Just jah, private. Holy balls! Ma olen seal taga. Näitub kellegi, näitub seljale persed, ära kadud! Noh, kuna on sul kõik subscribe kuulas, siis Kristjanile siit muusika maitse. See on lihtsalt mingi lambikas muusika siin mõndud. Nii? Miks mu ekraani pidi on? Ah? Miks see ekraani pidi on? Ma võisin jalad, sa talt üle. Ei, sind jääb jälle. Seda ekraani jääb üldse näha. Natuks on. Seda osa siin on. Katki proo. Ma ei tea, näite pärast, mis tõide, ma tahan teha F-poolda kaamerast. Mis sa teed? Ma tean, mul on kohutav hääl. Eriti veel siis, kui mul on keha ja nohu ja... See oli see õhtu, kui me pidime grillima, aga ei grillinud. See, kus ma olin põrmust tööle pileval. Merjoon, ma pean aine laks. Sõdusanna, lõõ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 
tihti juhtub ka nii, mängi juhtsi. Õh, sul on siit, sul on mingi kurid kihnu hirved laulad. Ei, ma loen kihnu hirved praegu. Haha, teil. See on kohustuslik. Jah, nagu te kuulete, siis meil on kõrval kommentaator praegu. Kuske, sul on väga kena naeretus. See pole minagi. Ma tean. Aga no vähemalt selle tüübil on kena naeretus. See ole mina. Sa oled kole. See pole mina, see on Krista tegelikult, Kristo Konto. No koled ikkagi. Kristo Konto, aga tead. Aga teise tüübil olid ilusad juuksed. Ma tean, et tal on mega kena naeretus, on ju? Ma olen seda teise vennikese ka naerata. Aga siis, okei, teeme esimese mängu, kus me kaotame, nii kus ta on. Let's go! E.T. right over here! I'm gonna dance for you, bitch! I'm gonna dance! Kes otsis? E.T. Too ette. Ette. Miks? Te võiksid ära tapma või? Jep. Ei hakka ära tapma ennast. What the fuck? Guy! Bro! I'm right over here, bitch! I'm coming for you! I'm gonna catch you! Jesus, sa pole mu vend. Ma ei tea, kui tihtim su korrutama pole, aga ma ei tea, kes sa oled. Kui ta kiiresti ennast liigutab, siis ta saan teile kätte. Kotid! Kotid! Pallid ka veel! Holy balls! Ta saab kätte! Ta on kiire kui sina. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Kippa! Aaaaaah! Võitsid või? Jaa! Oh my fucking god! Okei, see oli siis täna video, see oli viimane, oli eriti lucky, nii et head aega, näeme järgmine kord.